Salamu alaikum bile. Kam. Kai. Ya share. A kudu dule. Wata yi wani ta jana ne. To surbajo on ba a yayi mi wama. Dara dara dara. Mai surbajo on taw dara dara mo. Moy ta der. Habi. Kai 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 kai. Moy. Habi. Min yirawo nan ngai lo e. Ko wi mo iya. Sabo ya Allah. Kam yo anda. Amma mi kan ko an. Aradu baba wi ne yaha. Amma majja ta ja heto haddijo an. To a wi yanka yo mi andu. Ko a wi yanka. Haddijo mi ya wiya wai ma har resani min yande den nan biya goddum a heto haddijo. Hewai. Hewai. Wala wonde yande hewai. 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 Mo wi ma a resani ma yande de. Surbajo bo wi bo bo o wi yam bo mo yam bo kadi o wi bo won yaha. Ɗi waɗi jami wurto waddani en ndiyam hay daake. Andu hay yaware ba. Ɓernana mana tan hokkuma abaru galla. Yo Allah mi hullete o ma. Alquran ga sha an daga kiyawa foto ne ga lubu tudu sebu. O wi neɗɗo fu holli a ittere mi ittan sawru To kawai. amma dai no watta mi yato surbajo den nan biya an ay hanay mo. Kala ala galla ko karam ha semtini yamma. Aradu de wurto e daake lotake. Moyto e lamba. Waddani en ndiyam. O o o o wari o jooɗi haade am. Ha lamba kawai. E turare ummu. Aradu Allah wari o jooɗi haade am. O wi to ko wadduma. Hande ande utomi seɗɗa heɓimi ai mi yiɗimo. Hana mi wonde semtede kamɓe o. Amma min ja min ko o hoccana alƙawari. O wi baba yaha. Baba yaha resa ñalde arado Allah. Hikkana ko wanni e feewo. Kay mi tabbitini bo jinna yiiɗa on no haddijo hawtama ko hakkude hay Allah ñandi kaɓɓortega ganda mi heeɓi liman on mi raani mi ɗeggitimo lekki. Liman aradu Allah hemin Alquran. koccu hemin koccu a taadiɓe hoɓe ɗotta liman bo haɓɓagal hikka bo mi seeɗoyta hayni seeɗo a an tan. Hikka ni mi seeɗa towru a hayni mi Alqur'ani tashi han mi tabbitini tashi han kallu watti ñanna alqur'an du heni mi lo heni mi loto mi ñaama taliya e indomi. Kay gaba goo henin du kadi mi huñande hoccu amariya ngu hoore ngu mi rana mi caɓɓo ngu nde. Alqur'an a heƴayi hemi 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 hoccu a seni en ɓe fu heɓe gara ɓe ɗotta gel kawai kadi bo dole andi tunta senino o woɗa alqur'an dole bo kakkila heni ko baba ma Hoccu a seni alqur'an yo mi ayi mi wala mawnirawo ne. heni baba ma turoma seɗɗe. Min mi tabbitini mbimi kirɓoje wara alqur'an o lakkakimo bone alqur'an de eni ede alqur'an ru hanaga yi'i. eni baba ma turoma dilla ñeele ha ɓe gaɗa ka tafakima to gartirɗa o wiya dillu fombila joni a gaɗa ka tafakima soni e roɓɓoɓe Allah wi mi wuro kawai ñama taliya alqur'ani to galla yo akami mi hulete o galla galla piyan galla wimi pi yo mi hulete ala piyan ɗum galla to galla mbimi piyan nan koma sawru o ma yo Huli akami mi hulete ala huli. To subbajo ni mi tetanima alqur'ani Allah oya mino ibban darejam min goodi har hijjiri aradu har hijjiri min goodi. Jago ma ɗauta. Jago ma ɗauta den. Sai wacce ya surbajo bi kai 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 amma dai daga wai mo yiɗi an kawai sai gara ko ɓan sauru amma ba alqur'an ɓe jaɓata den alqur'an ashe ma naka makko iwoymi oma sallawa nga ko surbajo wi yiɗi an ha garata biya a piyayyan seɗɗo ma on ɗon o saari ɗi salla nga saari ɗi salla saari ɗi salla nga oma uma o kay walla kami mi hulete kami mi hulete ummaɗa kaw aadu surbajo ni a dollimo. Ɗo surbajo a yawanni yam konkuso. Umma umma kawai umma fa a wuro gote ma mi lagga hande kay hande nayi ɗin ɗo ho hande hande ga harande he to mi nangi waɗan kiɗi honduko yo abel wariyam. Alqur'an rota sawru du. Yo akami sawru hoɗi ɗumantotoma Rota du. to mi rosidu alqur'ani Allah. To johoya mi yana. Yo to mi yohima min ma na mi yanay. Kimi johoya mi yana. Mi yohima na mi yanay. Johoya mi yana. To mi yohima na mi yanay. Johoya mi yana. Ayyo.